Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja conibar, 15 tarík Jun, 2019. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Carmin. Foila cúrut aijjar hóboror surhí ókkol. USAID ye safai diyé Rohingya ókkolólla hoddúr modotor zorurot de híyan. Insáni hók adde tejaroti hókkor uore mocwara goijjé EU adde Borma. 2008-or ain bodolar mojlis hótom. Bidecor hóboror surhí. Persian Khalijor dháke telor jaáñs diyanor hamlar fisali Iran asé hoiyé USA. Hóboror húlasa. Amerikar dec-bideci torkir ejensi USAID ye Bangladecóre dedde modot ókkol dóin Eciyar cántilla zendilla zorurot, héndilla Rohingya ókkolólla yó zorurot buli USAID ye hoiyé. Amerikar hókumotor 2020-r bajetor hóssar bútore dóin Eciyar hefazot adde torkir ham ókkolólla aros goijjé de hínor babote nisottokkar parliamentor bideci hamor sab komitir máze gelde bicíbbar din falon goijjé de dóin Eciya adde Amerikar hás karbar adde 2020-r bajetor hóssa fúnaiyé de mojlisor máze USAID r Eciyar elakar babote toitta 2 nombor zimmadar Gloria Steele hotá hoi giyé, ziín niki Bangladecóre dedde modot ókkolor bútore Rohingya refuji ókkol jan basai táki fare fán modot ókkol góilla asé de héndilla refuji ókkolor zoriya asór odde elakar insáni somaj ókkolólla yó góilla asé buli USAID r zimmadar Gloria Steele hoi giyé. 2017 Ogostor baade lóti Rohingya refuji ókkolólla USAID ye dholar 490 miliyonor uore modot gorí giyé de hín beggín refuji ókkolólla adde refuji ókkolóre gosí loiyé de Bangladecólla hóssa goijjé buli hoiyé. USAID ye diyé de modot ókkolor bútore refuji ókkolóre modot gorón baade decór bútore cánti, dimokresir sistem ókkolóre zinta raká, hókum soladde hókumotor bol mozbutilla taakot barái fare fán modot ókkol góilla asé buli USAID r zimmadar Gloria Steele hoi giyé. Ekí thaimot Bengal dorjar hefazotolla Amerikar hókumote cúru gorí ham solai fare fán US dholar 30 miliyon dibolla USAID ye aros goijjé. Dóin Eciyar máze Sinar bolbola bari zargói de híyanore belens gorí fare fán Bangladec, Sri Lanka adde Maldives tin decór máze hefazot adde torkir ham ókkol gorí zaibou buli dóin Eciya elakar Amerikar hás karbar adde 2020-r bajetor hóssar fúnaiyé de mojlisor máze Amerikar hókumotor zimmadar ókkole hoi giyé. Cúru gorí goríbou de modot ókkolor bútore Eciyar bútore asé de dec ókkolor buniyadi bilding ókkolore cúndor gorí wafes bañdón, saiba hefazot adde dijital taallukator taakot bare fán adde pawaror hefazotolla modot ókkol gorí zaibou. Dóin Eciyat asé de dec beggínolla 2020-r bajetor hóssa Amerikar hókumote hóssa goríbolla faiyé de hínor gonti óiye de dholar 332 miliyon buli USAID ye hoiyé. European Union adde Bormar hókumotor maze insáni hókkor babote mocuwarar mojlisore gelde háilla Naypyidaw maze falon goijjé de héçe European Union e Bormare ehón ehón diyé de Everything But Arms, EBA, hátiyarore baki dheferade mal beggínor uore teks sára lagatar di faribar mamala adde insáni hókkor babote mamala ókkolor uore mocuwara goijjé de híyan zana giyé. Mojlis híbar maze EU torfóttu insáni hókkor babote hás nomainda Eamon Gilmore adde Bormar hókumotor torfóttun dec bidecor babote mili ham gorar ministrir Union Minister U Kyaw Htet zimma ói házir óil. EU ye jari goijjé de boyannama motafek hé mojlis híbar maze insáni hók mari goijjé de hínore zimma loi faron Arkan, Kachin adde Shan Pyine-ttún dec sári dagó foijjé de hítarar hañsé insáni hamdordir modot ókkol foóñsai faron, hítaralla ehón ehónor zorurot ókkol, zaga lori tákibar hók, tejarot adde insáni hókkor babote faforode hók ókkol, héndilla aró malumat ókkol loi dua insáni hókkor hálot ókkolore dhoóñr gorí mocuwara gorí giyé buli hoiyé. Yar baade mojlis híbar maze Bormar dimokrasi bodola anon, cánti adde koum wafes mili zonor ham ókkol adde insáni tejarotir torokki ókkololla European Unionor membar dec hísafe mozbut gorí lagata modot gorí zaibou buli EU torfóttun aró ebbar tosdik gorí hoiyé de híyan zana giyé. Yar baade dec bideci insáni hók hókor niyom ókkolor uore darmodar gorí hókumotor kanun adde hókumotor sistem ókkolore aró torutaza gorí torokki ófan ham gorón, nafrot foila de hínor kilaf ham gorá adde azadir sáte icca zahér goríbar hók fonor babote kanun ókkol aró gom ói aiyé fán mili ham goríbolla yó European Union adde Bormar hókumotor mazé razi óiye bóli hoiyé. Ekí lagatar mazé dec bidecor insani hókor niyom motafek gurafuaindor hókor babote kanun niyolai don, hátiyar wala ókkolor fozzator mazé gurafuaindore estemal gorá adde ar ham goillé yó hom az hom bocór hódbondi táke fán dec bideci hammar konfrensor razinamar mazé Bormar decót goli sain goríbar hotá ókkolor uore mocwara goijjé. Bormattún European Unionor membar dec ókkolot deferade mal ókkolor uore teks sára EBA lagata faibar hotá loi dua gelde hailla goijjé de mojlis híbar mazé asé de malumat ókkolore aiyédde 2020 foila 6 macor bútore Belgiumor Brazilot aró ebbar mocwara goríbolla razi óiye de híyan zana giyé. 2008-or ain bodolar mili ham goríbar komitir mitinore gelde hailla mocwara fura saf ói giyé goi bóli Union Parliamentor social midiyat leikké. Miting híbar mazé 2008-or ainor fara 71 óti 15 foijjonto, yar baade asé de chart hóde nokcá 71 óti 5 foijjonto wapes sai komitire tuli diyé de héçe bútottún bad dibolla, bodolibolla, noiya aró cámil goríbolla adde zendilla asé héndilla rakíbar babote tuli diyé de dorhas ókkol beggínore ahéri dola gorí felaiyé bóli hoiyé. Hé miting híbar mazé komitir chairman, Union Parliamentor hotá hoiya Pyithu Hluttaw 2 nombor chairman, secretary adde joint secretary loi dua komitir MP ókkol adde militarir nomainda ókkol házir aiccé. Gelde February ttuloti cúru gorí komitir mitinore cúru gorí ai baade 2008-or ainot asé de chapter uggúa uggúa mocwara gorónor baade party adde group ókkolottún bodolto mone hoódde malumat ókkolore komitir membar ókkole uore tuli di mocwara goijjé de. Bidecor hóbor. Khalijor dec ókkolor bútore tension bari giyé goi de thaimot Hormuzor fanir rastar dháke telor jahaz diyanot hamla óiye de híyanolla gelde bicibbare USA Iranore touror uore elzam lagaiyé. Persian Khalijor dháke telor jahaz diyanore hamla gorí nac gorí felaiyé de USA ttún Iranore zimmadar uddúr lager bóli Stateor US Secretary Mike Pompeo ye hoiyé. Aró hoiyé de ki, Omanor doijjat lot fagiyé de hamlar zimmadar Iran bóli, hamlar zimmadar Iran bóli hoódde híyan Amerikar hókumotor thára bóli Pompeo ye reporter ókkolore hoiyé. US hókumotor andaz gorá ibá kiyór uore darmodar goré hoilé salakir uore, hátiyar estemal gorár uore, operation solaibolla lage de tojurubagar ókkolor tokkar uore, yar bútore Irane ship ókkolor uore okkurilla hamla goijjé de hínor uore adde endilla usol tokkar dhamakwala ham goríbolla modot adde tojurubagar ókkol asé de héndilla honó nomaindar group ham solaibolla nai de híyanor malumator uore andaz gorér bóli Pompeo ye hoiyé. Gelde bicibbare Omanor Khalijor doijjat telor jahaz diyan hamla ói hótara ónor baade doriyat honó monzil sára báci zargói. Ze hamla uaye telor dam barái felaiyé ar Iran adde US or mazé fozzator dhor barái felaiyé. Hóbor furaibar agottún surkigín aró emmotto sai. USAID ye safai diyé Rohingya ókkololla hoddúr modotor zorurot de híyan. Insani hók adde tejaroti hókor uore mocwara goijjé EU adde Borma. 2008-or ain bodolar mojlis hótom. Persian Khalijor dháke telor jahaz diyanor hamlar fisali Iran asé hoiyé USA. Ar bica soiya ar fúnaiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.